Omorpur Rajgang village o khopjak Chipiyabari GB rwngdokni kholao tongnai Anganwadi center o chwrairokno yongsa kuksa gwnang chamungno cha rwjago. Salbrumno chuyaui chamung cha rwjakyani bagwi mairum dal soi jorao paiya tei tal thwgwi sokpaimani mairum dal Anganwadi center o tubujakya hwnwi phwrwngnai Pilamboti Riyang bo sak baithangno o kok sai khna rwkha. Bebagwi khorokchuku rwng swrwngnai tongphano khoroknwisi center o sokphaio. Phwrwngnaini khuktwi teibo kwbang swrwngnai phaio hwnwi sai manphano, phiya baithang mangpili abo haiya. Yango hasteni kwtal kwthajak hapang hasteni rwngno phuarwi tisanani, rwngni hamkrai khlainani bagwi saktharwi chaitogwi samung khlai tongphano naikhungni tangphang chariphang tei phwrwngnairokni sakthariya bai hasteni rwngni hamkrai wngya. আপনারা যে খিচুড়ি খাওয়ান, এই চালগুলো কিন্তু অনেকগুলো কেরি পোকামাকড় রয়েছে, কিভাবে খাওয়ান? Idi chalon diya bacche khai. এতে অসুবিধা হয় না? না, chalon diya করলে জল দিয়া মানে ধোয়াই, ভালো করে ধোয়াইয়া তারপরে গরম জল করিয়া তারপরে এখানে চাল দিয়া। তো মধ্যে আছে আর এমনি আর। তো আজকে কতজন আছে? আজকে তো এখন তো দুইজন, তো আর তো পরে আইবো। আর সব সময় আইয়ে মানে চারজন, তারপরে পাঁচজন এমনি আইয়ে আর। এর বেশি আইয়ে না? না, আইয়ে না। Idi ভালো করে বাচন লাগে চালন দিয়া। Idi তো মানে অফিসে জানাই তো তবু চাল তো মানে একবারে বেশি বেশি পাই, তো এখন তো চাল কম কম নেই, তো ছাত্র কম, তারপরে সব খাইতাম পারতো না, তাইলে বেশি মানে অবশিষ্ট হইয়া যায় আর। না, না, অবশিষ্ট চাল তো আছে, এমনি রাখে, মানে অবশিষ্ট বেশি হইলে আবার চাল নিলে অল্প নেই আর, বেশি নিতাম না আর এমনি। Rwng swrwngmani logi logi thwngmung tei batarimung bo tongna nango. Haikhe se hasteni rwng swrwngno teibo kuchugo kaui mannai. Chasarok Kisong amchai tongma Standard English Medium High School thwngkholao All Tripura Indigenous NGOs Welfare Trust ni luajima bai kaisa football batarimung khlaijakha. Thwngmung batarimung pandao manjakha IAS retired Bijoy Debbarma, Kushar Debbarma, Nandalal Debbarma no khobwi kubunrok. Pandao kok narwkno IAS retired Bijoy Debbarma sakha, o bisingno poila obo hai batarimung khlaijago hwnwi. Tini o thwngmung batarimungo khungbrwi rwngnokni swrwngnairokno twi o batarimung khlaijakha. Aboni bisingo kwplai wngkha Yakli Academy School. Borokno sokat yapharjakha IAS retired Bijoy Debbarma. Hwnkhe chwng All Tripura NGOs Welfare, All Tripura Indigenous Welfare Trust, aboni pokho theke chini limited khomota, simito khomota, bibhinno dik theke, oboni moddhe phano chini chwrairok je satro, je kheluar, aboro beng chini borok, chini borokno chwng chubachu rwna nangnai, chini borokno chwng bwkhao teibo utsaho rwna nangnai, chini bororok jate teibo kaham khai mano tei khela dula phano teibo kaham khe wngna tei lekha pora bo teibo kaham khe wngna tei abono chwng sahos rwnani, utsaho rwnani, bongno bwkhao phan rwnani, aboni bagwi chini limited khomotani moddhe chwng tini taklai omono prothombar tournament chwng omo taklai bosor arrange khaijak. Merit award jara first je 60% and above, tarpore je high second class manai aborokno bo chwng omo hai khe thangnai bosor bo rwkha, jate satrorokni moral courage, tarpor bongni je standard, moral standard upkeep nani bagwi chwng bono sahajyo khai tongo jotodur sombhob. Karon tabukni je din, tabukni je sal phai tongkha, je ta ekdom abo agini dino bo sajak tongo, sob jagano sijagwi tongo, the fittest, kino fittest in the world, je fittest of the survival, survival khainani ekmatro fit wngmaya hwnkhe, juddo khaimaya khai, songram khaimaya khai, lekha pora khaibo nwng first kaham khe mark twlangmaya hwnkhe, sei survival wngnani boro kothin tabuk dino. A karono no survival chini samne boro challenge, survival wngnani hwnkhe sob jagani excellency is the only solution. Ki sports, ki lekha pora, a jagano chwng excellence ma wngnai, buini sai kaham ma khainai, karon abono chini samne challenge, o samne, obono je tabuk thangnani bagwi, ta agini hai chwng tabuk jesa phano, obo sopolai chollainani, bono bahai khe naikhlai nukhlai chollainani, abo hai tabuk din kwrwi kha, tabuk bebak sudu competition, saboni sai sabo man, saboni sai sabo man, je tikinai, je jitinai, bo se thangsinai. Ang bagwino omo hai message chwng jate satrorokno rwi mano twi, guardian rokno khwnarwi mano twi, chini limited khomotani moddhe, limited khomotani moddhe chwng omo hai khe sadharon taklai arrangement khaikha. Asa khaio agami dino chwng teibo kotor, teibo boro porisore omo hai khe teibo khaimano hwnwi chwng asa khaio. Abo borok kok ya, chwng borok kok hwnkhe chini torof theke je sana naiman hinkhe je satrorok, guardian rok, dinno sitwng, kaham kwrwi khe borok tei lekha pora khaitwng, kaham ni sege tei kaham khaitwng. Karon abo sara samne jibon, samne nei ko sin, bishesh kore Tripura rajyo tikenani moto sin tei kono lama kwrwi. Satrorokno, guardian no chwng omono message rwna naio, porikha, porinai tongthwng, poridi, kaham ma khainai, lekha, jara sports nai borok bo thwngdi, borok bo teibo kaham ma khainai, karon kaham khaiya sa kono pot kwrwi samne thangnani kono lama kwrwi. Bongni songram, bongni je chinta bhabna. Koilasohor thanani OC Debashish Saha duty ni jorao kaisa kaham bwthai mankha Koilasohor thanao. Tei o bwthai mankha kisa sal swkang chengjakmani bit petrol tang bwtangni bisingtwi. Hor kutugo khorokbrwi sikokno dadak sidak khe romwi mankha Koilasohor thanani police rok. Hasteni naimwthangni montri eba montri okra Biplab Kumar Deb August talni 22 salmario hasteo bit petrol tang bwtangno chengwi rwkha. Tei o tang bwtangni bisingtwi haste police no nwira doktisa motor bike yapharjakha. Abono twiwi montri okra sakha, haste police no samung khlainani phan tei nangkukmani manwi ma yapharnai, haikhe haste police samung khlai mannai, aboni bagwino o bit petrol tang bwtang chengwi rwjakha. Bit petrol tang bwtango khobjak Koilasohor thanao salchiba salmario khungba tei bwrwi thanao khungnwi motor bike yapharjakha tei puila salni simino abono twi soi samungo theparjakha Koilasohor thanani OC. Patimung bai gwdaljak khorokbrwi siklani nok aroni chini bagan amchaio sal kisa swkang amchaio khokjakmani patimung bai gwdaljak tongo hwnwi khakamung police rokni. Abono twi Koilasohor thanani OC Debashish Saha sakha, romjaknai khorokbrwi siklarok phalnogo khokmani no twiwi police ni thani gosikha tei kwbangma khokmani patimung bai borok gwdaljak ta tong kwrwi. Abono twiwi soi naitukmungni bisingtwi saimanai hwnwi sakha Koilasohor thanani OC. গতকাল গভীর রাত্রে আমাদের beat constable একজনের কাছে একটা গোপন সংবাদ আসে যে চার পাঁচজনের বহিরাগত কিছু যুবক কৈলাসহর কলেজ মাঠে আছে। সেই সংবাদের ভিত্তিতে ওই বিট পেট্রোল সেইখানে যায়, গিয়ে চারজন যুবককে ধরে এবং তাদের কথাবার্তায় প্রথমত যথেষ্ট সন্দেহ হয় এবং তাদের কাছে দুটি ব্যাগ ওই বিট কনস্টেবল দেখতে পায়। তো ব্যাগগুলির মধ্যে যথেষ্ট পরিমাণে যন্ত্রপাতি ছিল। তারপর থানাতে ফোন করার পর থানা থেকে রিএনফোর্স করা হয়। তারপর চারজন যুবককে থানাতে নিয়ে আসা হয় এবং থানাতে নিয়ে আসার পর আমরা তাদেরকে জিজ্ঞাসাবাদ করি এবং জিজ্ঞাসাবাদে বেরিয়ে আসে যে তারা স্থানীয় একটি মোবাইল দোকানকে টার্গেট করে তারা লুট করার প্রিপারেশন করছিল এবং তাদের কাছে যথেষ্ট পরিমাণে দরজা ভাঙা বা ঘর ভাঙার যন্ত্রপাতি আমরা পেয়েছি। তাদের বিরুদ্ধে আমরা একটা নির্দিষ্ট মামলা নিচ্ছি এবং তাদেরকে মাননীয় আদালতে প্রেরণ করা হবে। বিগত কিছুদিন কৈলাসহর এবং শহরের পার্শ্ববর্তী এলাকায় বেশ কিছু চুরির ঘটনা হয়েছিল। তো সেই সব চুরির ক্ষেত্রে এদের যোগসাযোগ আছে কিনা, এ ব্যাপারে কি কোনো তথ্য পুলিশের কাছে উঠে এসেছে? গতকালকে আমরা ধরার পর তারা নিজেরাই স্বীকার করেছে যে স্থানীয় একটা মোবাইলের দোকানকে টার্গেট করে তারা এসেছিল লুট করার জন্য এবং বিগত দিনে যে কয়েকটা চুরি হয়েছে কৈলাসহরে, তার সঙ্গে এদের যোগাযোগ আছে কিনা বা যুক্ত আছে কিনা, সেটা আমরা তদন্ত করছি। তদন্তের পর আমরা জানাতে পারব।